Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа ашьаусԥшаара аҟәшеи Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицынрыгӡоз аоперативтә информациа аан даанкыланы аамҭалатәи аҭакырҭахь днаган 1977 шықәса рзы ииз Гәыблиа Оҭар Руслан-иԥа. Иаанкылаз инхарҭа аҭыԥ агәаҭараан ашьҭаларҭа ауадаҟны иԥшаан афҩы ҷыда змаз аҵиаа ахәыцәқәа ԥшьба, иара убасгьы иҩахьаз аҵиаа ахылҵшьҭра змоу амаҭәашьар. Анаҩс изыцҵаз агәаҭарақәа раан убасгьы уаҩ дахьнымхо ауадаҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит 92 цыра аҵиаа ахәыцәқәа, урҭ зегьы амҳәыр раарханы илыргеит. Анхарҭа иаҵанакуа абаҳчаҿы иԥшаан убасгьы аҵиаа аныцә иеиԥшыз аҵиаа ашьапы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аекспертцәа рыҭҵаара инақәыршәаны иԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана ишьақәнаргылеит 1216 грамми 86 миллиграмм. Иаанкылаз ихаҭагьы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа марихуанеи метадони идкыланы дыҟан. Гәыблиа Оҭар Руслан-иԥа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 223-тәи, актәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷқәа рыла иарбоу ацәгьоурақәа идырԥхьаӡалоит. Аҟәа араион ӡбарҭа ӡбамҭала Гәыблиа дырбаандаҩуп.